Как вы знаете, мною принято решение об объявлении этого года в нашей республике годом истории исторических памятников, архитектуры и культурного наследия чеченского народа. Основной докладчик Хадижу, Хадижа Дуанова, Дуашлурду. Образован Организационный комитет по проведению Чеченской Республики года истории, исторических памятников, архитектуры и культурного наследия чеченского народа. Подготовлен проект плана мероприятий, в котором запланировано около 1000 мероприятий. Кроме того, Министерством Чеченской Республики по национальной политике, внешним связям, печати и информации планируется организовать более 100 мероприятий в субъектах Российской Федерации. мероприятий нервы дала тругертагала телла нохчимета хихаргошан коч тергоцаина. Мы посоветовались с заместителем председателя правительства Чеченской Республики Айшатой Рамзановной и просим вас отметить заслуги более 1500 педагогов родного языка и поощрить их. Любимые внучки аюду, а бабушки, а бог нисиду из дадулу шляч угли халадо, хигарошти дадулу дизероид и вы упущению. Замялтель чугули хитарем ходи. Да по 100 000 рублей дальше декрет. И это стажи хажанца нюхшул награч грамот щельчи декредер. Да, мулавы 1644 тогда по 100 000 рублей ахче дон лурду дон. И плюс пойбады да награчивают, хотя ажи нахана сейчас мелчо уешхлер и мелчо диешхлер, это не разовый будет периодически возможно помощь оказать идею. اليوم مكتا دايري صغل دال ديكنز بيقوم بويل دين شرچ تحيخر خوش دقو بوخ بنا سنة فيستيوال شكون كرشيا شوية أحمد حاجي تارخي ورزا غازة قوبل دول سنفون ودقو نا وصلش تنير دق سوقتو دا ساعدويل اليوم مكتا تومر مسكوا غالحة ودين خابطشات كيتا دين أبرزواني بالقل داخل مصر ريجيون يرتق اتسك حبي ان بوخ برد احسن مسنا حلقه مينستر والش كرافتسوس زام بريتسدات اليولا تتيان غوليكو وتسارا يجرسين حلقه حتصرت حونا برك الله والش ديدش نرضى اللير حونا بريفيت الاستناد يجي نوخ чечена диплом ждает Чеченская Республика, победитель номинации за создание лучшей образовательной инфраструктуры Российской Федерации. Вы بالقلب دانا استمتع شش وديش نا وصل ديشوي دانا ويتملاش ندام نعبد بالقلب دانا نخرجش من نوت نقرأش وشيتين كده دانا بيستر شو مدير. Присваивается звание Конах, Герой Чеченской Республики Межиеву Салаху Митаевичу, муфтию Чеченской Республики. Присваивается звание Конах, Герой Чеченской Республики Хататаеву Амхату Ханалиевичу, Мацуеву Висхану Селимхаевичу, Ахмадову Мохмад Эми Исаевичу, Баширову Усману Цакаевичу, Масаеву Илесу Ахмедовичу, Умарову Джамбулату Вахидовичу. Награждается орденом Кадырова Саидов Абусупьян Резванович. Медалью за заслуги перед Чеченской Республикой награждается Айдамиров Шавхал Куршабович. полностью امن كيتشي وشهور تاتن زانو اخلا ارشن باش مفتي عصاب بواتس خدوا سيشات بيش ناخ شيبو بشبو اخشل ناخ شيبو بشبو املو شيبو بشبو اگيش ش ايمان متخدورشتو چول تگ چن ايمان سو ويله يز جنبولات دونه بين بابا عدن شره история, когда мел был, я мел, он бин был, я был, тогда ол да тон, вы хокер беллош, телевидение был беллош, ходишь, хуз, вверх ночи дона, авалина, дома ночи чудона, давлено. И да стурпало ухлер дона, си ом дона, да духва вера, да лето был дона, да мосо очень ладвел. Ильяс аргумения мэр дона, билгалаклар, сам очень, сам ди оре дойт, ком хокво ша динас ор, хар дона, далума этиге ю, дилла харвей, нир ан оре, кум деш на вастуар, теп na was dukuvies daarom hol dat is check wat voor blij gaan wam ongewolle dan glaus achas mamadut maar goro da achas mamad gear technics ush melo приборst dan form atej hamel was hol 16000 добровольцев через мэры до города Грозного телоч и баширо дона правительство هيكل до алами до шухон дажи а даалам что чек дала до камел дас до салам вел халам дала османи ала чек дала чек до да дук да дол что да мосо очень алар дол да да аберти вел хиндош дауд ليرمي مخدا عمريته ونوختي قوم استوري بوقت عبولين كميسيا شيدن رمضان ماچ حل و استريتسكي كومبلكس ديون باشنيش تا مصو ديون هو تعول وينا وست وشا حلاويج شا حول متك شا شيداعين متك ديون سنتر قويش اتسانيش باويج سدي عبوق بيش حد انوي وقري على وي هو تشوح
دقو دير ريز قليل ليرمي محكدا شي تيبن بعوش شاش حلابيلش خز ديوان غوش قيش انزلي خز حلق شاش مخيلر ديوان وستنويتين دق بعون شوي توحلر بدلجاني خورا ما هو تشوح شي دي حبول اورم يبولشي وغنا خز يبعو مت واتيج ليرمي محكدا صحابولو ناخ هينس قيس مش بو دعبولين يبعونش مت خيتين نشا هينس الشيء شي تيبن خليي تاخوق تيبن اول ديوان الشيخ اللي قولت سنع ديوان دق بيتن خردوش همش دو ليلوش نوحشي تشوح بيتن خلداتس خلص داتس ديعة سيعة بيك بوتسك شيء إنك ذات ويرو دازنا واحد دون قاس ودخو نوبرابلينيو هيدل دوبرامد ستركتور شو بيتن دغيا شو تجي كوات كويسة دعبودر بلوس موسو نسليونكم هورنا ديك وخلش تليجرام كانالش أقارشاش ينين تشوح بقيزر صوتك شو يبرد لجانير كيجي حلقة شاش بلغش بيش توجع بوتشالا دون بريمير يتدو على يتسون نش صدع ميتوريستيك سيمر شوش استوم تسلي انترنت شو عم يازد اسم بو يازد وينش ازك بول عمد مساجات ودق جازنش بعد دوز جاز زباوي لم دون جينشان موت الخلدر تلفزيون بوتشالا دكو ببيش بابو استعد دولار لشدو شولار دو على خير مسيري بريسوش بوتشالا عمد بوتش لا دوش استعد بول تبيش في خيت ويز بول بيش وجو بول بيت بيز مقدو دون طبعا ويدون دكتاتشك دادا موسى ود موسى دون دوش دستون Для достижения максимально эффективного результата от проведения в Чеченской Республике Года истории, исторической памяти, архитектуры и культурного наследия чеченского народа необходимо применять комплексный подход к исполнению мероприятий, точечно распределять финансовые средства. По каждому исполнению необходимо создать комиссию, будут проводить ежеквартальные заседания, совещания, предоставлять отчетность информации и осуществлять контроль за исполнением на постоянном основе. موسى دون دوشي باش دي خش داتت اند يخول على ميكروفون دون دينك على سبيسيال تراك ان ميرسون ولا والعيسى دون عيسى اجز عندك دايدارز عيسى صارت ماشين شويه شي اشتغلت عودي برقم